E pou nou bizin arete sa kanpagn pou dir ki bann travayer CWA ki finn lisansie, se son bann travayer kontraktiel. Mo refiz pou aksepte sa lozik la. Se pa bann travayer ki kontraktiel sa, se bann travayer de la CWA ki finn lisansie. E fode pa nou oubliye dan le parlman. E presedaman, Misie Collendavelloo ti dir ki pa pou ena okenn lisansiman avek le proze de ki li, li apel li afirmaz e ki nou, nou apel li privatizasion. Li ti reprann nou sa size la dan parlman, enn plas ki tou dimoun respekte, e li ti dir bann anplwaye de la CWA pa pou lisansie, pa pou ena okenn lisansiman, e pou okontrer, rekrit ankor, e fini konstitie enn lekip. Ki le lindi, le 9 juillet, huit kamarad lisansie de la CWA, vedir set lisansie de la CWA, e mwa, antan ki reprezantan e sindika, sindikalis ki pe soutenir sa bann kamarad travayer la, nou pe rant dan lagrevla. E tou pou, biensir, deside par, mo dir, laplas ki pou akord nou. E se matin mem, mo ena enn demann pou nou sorti a la minisipalite, adrese o mer de la minisipalite de Port-Louis, pou nou servi la, le zardin de la Compagnie. Se enn desizion obligatwar ki nou finn bizin pran, parski nou pa kapav kontigne les bann travayer viv dan enn kalver ki zot ena bann lord, zot ena bann lobligasion familial, e zot ena biensir lezot lobligasion, e zordi, zot napa pe kapav viv zot lavi, e se enn dram imin ki pe kontigne sou le gouvernman MSM.